Алхасыр информационный берегін көрегуд эфирге Оксана Устинова Лилибин, Бучаска. Томпор уйонун кирес халжайтыгар хочуулуна иуна уоднан качии сөргүтүлүнне. Республикага отту конна жылавой махыкеттер белемнирле салгалынар. Нучо дубатыгар республика чемпионатыгар 15 улустан бастыңнар келен кытыннылар. Томпор уйонун кирес халжайтыгар хочуулуна иуна уоднан качии аспыт кеттен штатный режиминен үлеледі. Санаттақа бағаға кей халтанар чаха ғыта центральны хочуулуна үлеті тоқтуғы жыбыта масына уод сетементариян технологическа кехелі тақсыбыта. Хочуулуна ига әлбәқ квартиралаға хоту тағы солырор же ағуғын чаханы сектар 2 уйоры хонна 2 дұрғубия тәрелді тоқыл бұнын тұралар. Тақсыбыт бұғыны майгыны местетігер олырор же коммунальны қағайыстыбатын оны энергетика министрин холбиячы Вячеслав Емельянов контроллады. Бүлі аян солын управление тәхетінерінен хасынғыттан бүлі солын та сүрақ ұчастығыттан Иркутской обалас Верхнемаркова бөхөлігіттердір А-333 күхіңі бор солса бұлар. Оның қарғығы тахарбат, онына айыны тоқтапа тәнеттен соппаддыры әдді бұхарынырғы сөбәдейдер. Матәңе мен хасынғыттан кәкке күхіңі мұз солырғар транспорт ұйыға сыйын амтыр, бұл солдар сабағалан мұз ұстар ортатуғар сабылдықтыра. Республика тытынағын хон бұрығын сире учеттамата хонна хамсават бай дол хударыстығынай келемес бейгер кербетек. Онуға бұлахан қабанна хулене ұйтарға Рослесинфор 14 филиалы кәлін көмілі хәджар, бұлырын 9 улуска 4 миллионтан тақса ғайын нәқсерге тұста хуле ұйтылыпта, бұйыл сәтте улуса юрын іспейек тектіра. Эти опса ене 4-6 миллионтан тақсыға. Бүлеті мүгінен цифровой данындары ұңырухтара бұл ойыр комплекса сайдыдын мағылордуыны онтон датын үләді бұландырға төхүй болуға. Бүкемге республика үнен отту конна жылабой махакердер бәлемнер үлі сағаланар. Юхәбілі ұлғығығар ойыр махакердерге доғыбар сұру үйтөсі, иккені делен раттүгір сағаламыта. Василина Федотова кәпсер. Өрүс бітерәт түгер күйіқтілін кейрегаттен ұттық мұхағар доғыбар сұрысу суғын кереті. Онтын бүле бе қаңас бергер оларатшылар бүкемге кәлір кістікі ұттық мастарын білімнәрі доғыбар сұрысалар. Қоран әлігер күн бүгін жетін оғынан иттен олар ағығын түйет ғыл бәрі білдер. Мұнда қоран әлігер болдағында күйіқзуын аттан дейтші 5 километр болар. Мұнда административный центрдан болдағына 5 километр дейтші таққан мастықтақ. Маспыт тағаяды, мүліғатын бәйті көрі әджан бұманды мастарығына бүнтен кәләні ғейдар, меніктен. Ғейттағыны таққан көрім барам көңілік бұлақыны көңілігімін, ұттан көңілләмәк бұлақ көңілләмәк бұл. Орты жейлағы бір әл бұғы қолан үз бір ұсып, ола бәдәр сүрбет өт көп мағанан күстыр. Бір бір ұсып массаната ортатынан 10 тұхынша сол қобай. Онына бей тейтерерігін әбей төлілілер. Маныға жегірген маска опсайды қолуттан 15 бірігінің орыс көттір болағына субсидия көрілілер. Бүгі бұл субсидия бұтын ғасқа, ұттық маска, электроотоплениеға, онына централіне отопления көрібет. Онтын қас кеге қапсай ұлар дер болаққына аңардыс мағанын 376 ғалылар, ғасқа болағына 310, электроотоплениеға 4 ғалылар, онтын централіне отопления 19 ғалылар. Примерно среднем үйгі ба күрдік, үстігінші күрдік болар, среднем қаз біттеге. Опсай ұлу сүрдінен, оны төт бірген күрдік қабаналар, субсидияны ұлалылар, тұғаналылар. Аспыт сылғы ұлу сүрдінен уаққаттар оны жиылы махангердерге барта тұғанша сүй сүйбе бір кейді доғы бар сұрысы бұта. Ол егер сүрбетші ұрбанет, олар ән сиере суақ сақуыны кәр жон әмей білейден мид. Административный протокол Ютбалта Устукан Талардуд, и Тигер Вонтиот Устука пожарной безопасности, он утаганан особи вестяхтен договор кехинен, во бега ил намбаран, а тен кехиха атылан, ну, оловитер, во берен, маха беттен отчурдай да аннан тиот протоколом алынна, оттоганна хоконна хохтук, оловитер, тохта договора хох, документы хох, маха керден, Күйіқтілің ұтаға керен, оны тәңі ғылылар кейін оны отынан барар әйтетер системе ауқыл бұнанлар, оққа тұрмағылы сылата ғиян ер. Онтан тұтуға ме келеймас үгісті тұттылар болбыта, күйіқтілің кердіне білі ағайатта. Василина Федотова, Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саға телевиденете, Үйәе білі. Национальный проекторы үлілі тиге республика жақталылыра тейлерін келдірелілер. Бүгін үттен жүк ұсқайға
бастакы регионнар икердларнагы конференция агланна. Маналты хүсчеке делегат көхтөхтү кыттар, улахан төмсүүге общественне үлөнүк өгөлөр ийелер, кыргыттар, демография, тулалы реген харыстаахын, үйрэх, дорубия, онтон датын кайсхаларынан үлөнө хамнаһы кыхалгалары жүлөһеллер. Итен теңе проекттары суруюга, кихи барабыгар огону итиге сүбе амалалар, университет клиникатыгар дорубияларын бирбекелетеллер. Бо бастыка сиестен саглан троба простра итилара улус элбех олкурдук ан электрге рах улус тарга бастан туран үле согон этеллер он тон салтан этчат лели халбатен овсенен эдер ялаттарга ираханын он бо эдер ялаттары хайдах поддержкалыларын социальный пособияларын мия итлагаллар хайдах овсенен государства он гыл бейте даган хайдах бейтин хатчынын сөбүнген. Ол курдук аннагар мобильный интернет кууганы күлөлөрүн билебитче рахлуустарга олин бо сарсын цифровая экономика дин дискуссионная площадкага биге оператордары ыңырдыбыт. Атын горный лугар кин библиотека генен терилибит биһеннерден үһә агамсастагы жана сколата аспыт сылтан таһарлахты күлөлөр сехили Аида Наговицина белемне сюжеттер көрөн. Кин библиотека лехтере үтүүнү бейбит илибитинен мөлтөхтү көрөр онна осколанын агасастагы органан бирек сурген көмүскен горнолугун баалыгын отуттыгынчалар гранын ылары сетиспиттере. Ону таханан бу бирегин республикадагы көрбөттөр библиотекалары терибит оголорго сүрөхпит сылаагын күрө аркыттан кеңсеңерин ылбыттыра. Улус граннын көрүлүбүтүнөн тактилине кинигедер оңорон материалдар атылган күн бүгүн олокко киллери үлө үгене. Бу книге үчүгэ дээн белгер бедоолорго тухтарын моторикаларын сайыннара беле илилерин өйдөрүн ээ например беле сказканнан көрөн бу көтөрдөр эңин сүйрөр көтөр яблоко эңин деби курдук беле бу например ого эңин турар ону представлениялары беле то сайдар болла дебат да. Амарах санала агам састах жомо бу проекту өйдөн өйөн дуухаларын сылаахын сатабыллаах илилеринин иңерин бүөбейден икки таккилине кинигени каастар кубалар нуучча сторуетинан онна өй сайыннарар киниге оңордулар. Бу оголор аксаны үйрөтөлөргер дээтимне аксаны үйрөтөлөргер кийлер моторикалары хайдаргер бээлери тутан хабан үйрөнөлөргер. Бу книгелеринен быйыл республикадагы көрбөттөр библиотекалары терийер күрагар кыттарга бланылар. Көрбөттөр библиотекаларыга конкурс билдирилдиктер, аны бийип отап келген книгелер битине эми кыттыктак бут. Ал кенеттен тон көрбөт, мөлтөктүк көрөр оголорго, диссат оголорго бу бийип книгелер битин беле гонук бут. Салгы улус колора карагана мөлтөктүк көрөр оголорго диссат итилчилер уларсан агалар гранан фонды тернех биттен. Бланылар. Аида Наговицина, Иван Слепцов, Горный. Сахасернага национальный кин библиотека нэхлениен кытта үлага өгүс сонун проекттер лоха келдерер. Билинги тургунан уопсай уонча программа ийтинен күнне тарас интересте ахжуну муньян бүгінгі тоғастақ вопростары кенегелері оны наукаға арилары ұрыталар. Отын бүгіндерге кехи органын кулоннан улары тытуғынан лекция болла, энегетен библиотека үтчеті күттілаға программатын кенгедер боланнақ. Национальный библиотекаға беге әлбәқ проекттарынан жарықтына бұд, оны күрдік лекторийдер болалар, клубтар үлелелер, холабыр бүгін академическая среда ден лекторика Иван Петрович Троев келле кини медицина ситилерин тоонан кепсир бүгүн судургу тылынан опсайнан лекторика наука онан наука ситилерин тоонан судургу тылынан кепсир болобут ол курдук арас хайс хаттан специалисттери ыңырабыт аны кинилер келен кепсиллер. Амагы сколанина хаста хоголорго оны киллер төрөпүттер гараналлах пазыл дуйдута ден бастакы улустагы фестиваль болла. Тирэхинге улус уяннырыттан 19 кытта чыталылан биремега пазыл хому ютугар көрөктестилер. Огого оны төрөпүккен аммыт пазыл дуйдута фестивалі сүрүн сыйлынан ого болгомтолог оттомнаг болутугар. Итиэнне төрөпүтүн кытта бээ-бээлергер истин сыгыннах уопса жырыктаг болулургар ананна. Кенеге кемне компьютер арас гаджеттер әлбәннәр оғой ұлғатыны халлар, сайдықтығар дағаны мәйдері өскетелілер. Кеге алрондар бу пазл хому ютугарнан жырыктан алара хүрдяк туала, бу головоломка бейте хүрдяк туах үлі оғым мелкай моториката хайдар, логиката хайдар, мышленията хайдар. Терәйін чаршынның пазыл бұстап қаты тұрды. Манна түріппі тоғытың күтті арас пазыллары хомуян, елейлерінен даңғыр бұттыра күтті бар.
Чахтым ден терапитер бары олысталан нахтар эвит нахачыгай выставка терапитер пазыл выставкатын. Онда олыгын ден долгуялар, олыргар, олыс ишыгай. Бу маны фестивалі тылдары олыс ден нада. Тоғадетер билингі уяға бары билербі күрдік терапитер да оғылар даны бәйбәйбетін күтті береме тарар бұд олыс ағаяқ болды. Күрехті мүгінен аман ехелегін Сарданы Хуянтан Василевтер джекерген бастадылар. Елек ол бірілліп сүрбі мүнеутаға пазлы түргенді қомайықсан қығы үргөйін білділер. Үйен иккен болын қомайықсан ұлықаны ен ұлықын байы пазлы біліқті әбіттірі. Онтан ағалан бәбітінің джекергеннен ен қомайықсан. 600 тәк пазлы біліқті, 500 тәк пазлы біліқті әбіттірі. Оны мен бары тәңгі түрген бады қомайықсан. Фестивальтен оғыл ады түріпіттерді астынан аны да маңдық тәрәхіндер ұтылы тұралларығар бағардылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Жүкізгайғы добат сақымат кенігер 6-14 қарақтақын ұчы добатығар бейділен бастырығын республика чемпионаты оламанна 15 ұлыстан 9-14 добатшыз күтінна. Күріқтекі қамытын Бағалай Паселскай кәтен күрді. Добатшыттар серебет ардыларынан дебютна сағалағынна швейцарска системенен ойнатылар, Тоғыз турға бейделаруға көсіға айы келейті ұтарыта келістілер, алта ғарасместердер күрақтағынлар чемпионат тағымын үрдеттілер. Араз бәлемнің тағымнақ қыра хаста олырыптан ағам хаста ветеран добатшыттырға тие балылар, бүтіхік турға дере кем бастыра білі бәттің ағынақ кесілерге әр жонғы ғарасместер Николай Гермогенов бастата. Ән ойнер істеліне қандығы? Аттамен агрессивно не қатау ұтым. Жеребьевка дебютов болған, ол дебют хайдақ дебют вәрттім барты бағары бар. Хайдақ тістілдақ болған, хабар барты атыстығы болғаны, кәйіргі алақ ғырқан болғатшы. Сақы гимназиятығыр 19 класс көйірінер спорт мастыры Анатолий Протодяконов иккес, Дякускайстан Гаврил Колесов үйіс местенері ұлаттатылар. Яқталарға жұрапчеттан ғарасмейстер Матриона Наговицына бастаты, спорт мастері Намтан Саина Попова еккес, ғорнайтын мастерға кандидат Тунара Федорова өз біліштен меселерге тегістілер. Хұрғар түйреті бәр, хұрғар түйреті өспәт. Анаттын меға мен ағарбын бұдан өбілер кейбін. Түйренен бұл бақа ағын өнербін, анаттын меғаннық бұдан табылылан. Оның ағылақ позицияларды бәхіндер, оның бұдан ағылынна табылынна дегенді. Сақабы түрін күйісті аду басшеттіра, аңды дөз чемпионат әркіттің ұлғақтыра, Бағалай Паселскай, Саха телевидениеті, Жоқуыскай. Соның мұдетінде келер эфирге көрсек қадері.